Aalaneq peqqinnerulersitsisarpoq, naammagisimaarinngilersitsisarpoq ilikkartitsisarlunilu. Tamannalu Sisimiuni Minngortuunnguup Atuarfimmi 3.B-mi atuartut ilisimavaat. Atuaqatigiit Aalaneq pillugu ammartagaliorsimapput. Ammartagarlu Paarisa peqatigalugu saqqummersinneqarpoq. Taamaalillutit aamma illit allat peqatigalugit nuannaarneq misigisinnaalerpat. Aalaneq pillugu ammartagaq 3.B aalaqatigalugit plakatiuvoq QR-kodinik imalik. Taakkualu aqqutigalugit aalariaatsit nuannersut 12 takuneqarsinnaapput. Plakati qalipaatigissoq nunatsinni atuarfinnut tamanut nassiussuunneqarsimavoq, ataatsimoorlusilu nuannersumik aalaqatigiissinnaalerpusi. Atuarfinni plakateq QR-kodilik nassaariinnassavat imaluunniit plakateq Paarisap nittartagaanut aasinnaavat. Kodeq scanneriarlugu aalakutsoorniarit. Ataatsimoorluta aalaqatigiinnikkut siunissaq peqqinnerusoq nuannernerusorlu pilersitsigu.